KSA Bokajan District Committee keparlo KSA Nilip aro atum pen kedamtang Thangthang niphai 22 arni arpu kimi kachepekpon. Bangso arpu kimi kachepekpon amei along KSA Nilip aro ameiphu Lumarson Engleng pen mei chariponsi, mei along KSA District Committee ameiphu Raju Engleng, Desoi Teron KSA Central Committee rapchunbang, Stewart Kro kongchunbang KSA Saphapani aro, Rupsing Phangcho meiphu SYC Nilip Coordination Committee lapen penang an manpeng kedo atum chetongdunsi ardi dojot pen mei dengpon. Labangso amei along jasemet kachingvaipon lake Karbi Youth Festival along sengme rapbang mate volunteer asai kacherapdunji lapen ingdeng 74 aphong Ru Semson Sing Ingti kithi arni pachetongdun pen Ru Semson Sing Ingti akumlin Eastern Karbi Anglong College along kangpuponji aphuthak chingki chingvaipon. Bangso amei along kadokave arat chedonsar pen KSA Nilip aro ameiphu kimi Starson Tokbi, chunbang Stanley Hanse, dunmeiphu Pritom Ronghang, rapchunbang Gotom Teron, dhin rimbang Longki Teron, Lumarson Engleng saihem chunbang, Sardoka Ingti, Clinton Terang lapen penang an atum aphan arpu pekponsi mesen pen mei pachunpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.